Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны равзӕрстой парламенты сӕрдары. Ног спикер сси Тускъаты Таймураз. Депутаттӕ йӕ кандидатурӕйыл иузӕрдионӕй схъӕлӕс кодтой. Ленины номыл нудӕсӕм хӕдзары цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, сӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ нал бӕззынц. Уавӕр сбӕрӕг кодтой адӕмон фронты уӕнгтӕ. Бӕлвырддӕр цалдӕр минуты фӕстӕ. Хи программӕтӕ ӕмӕ нырыккон кусӕнгӕрзтӕ. Уӕлӕмхасӕн ахуырады центр «Интеллект»-ы дыууын азӕй фылдӕр ӕххуыс кӕнынц фӕсивӕдӕн фидӕны дӕсныйад равзарын. Тускъаты Таймуразы равзӕрстой Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдарӕй. Ӕвдӕм расидты депутаттӕ сӕ фыццаг ӕмбырды иузӕрдионӕй схъӕлӕс кодтой Тускъаты Таймуразы кандидатурӕйыл. Спикер депутаттӕм ма йӕ раныхасы фӕсидт цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл архайын. Ахсджиаг у нацпроекты ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ баххӕст кӕнын. Мы будем скоро принимать бюджет, и основная работа парламента решать различные проблемы в социальной сфере, в экономике. Эту работу нужно совместно, системно, скрупулезно проводить комитетом парламента, соответствующими органами исполнительной власти, министерствами, комитетами. Парламентариты фыццаг ӕмбырды архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр, фӕсидт депутаттӕм ӕнтыстджынӕй ӕмгуыст кӕнын. Задачи, которые нам предстоит вместе решать, непростые, но их неукоснительное и поступательное исполнение становится стратегически важным не только в масштабах республики, но и всей нашей страны. Нам нужно работать на пределе возможностей и работать обязательно в тесной связке. От того, насколько слаженно мы будем действовать, зависит результат этой работы. Фӕстӕдӕр Сергей Меняйло фембӕлд парламенты сӕрдар Тускъаты Таймуразимӕ. Арфӕ йын ракодта йӕ ног куысты бынаты фӕдыл. Йӕ зӕрдӕ йын загъта ӕнтыстджынӕй ног хӕстӕ ӕххӕст кӕнын. Бӕрнон кусджытӕ дзырдтой хицауады ӕххӕстгӕнӕн ӕмӕ закъонадон къабӕзты архайдыл. Регионы рӕзтӕн депутатты корпус хъуамӕ сӕххӕст кӕна размӕвӕрд хӕслӕвӕрдтӕ. Ныфс мӕ ис, чи сыл схъӕлӕс кодта, уыдоны зӕрдӕхудты кӕй нӕ бацӕудзысты, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Фидӕн азмӕ бюджет сбӕлвырд кӕнын ӕмӕ социалон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын Тускъаты Таймураз нымайы фыццаградон нысантыл. Христианство на Северном Кавказе. История, культура, современное общество. Дзӕуджыхъӕуы йӕ куыст райдыдта ӕппӕтадӕмон наукон конференци. Снысан ӕй кодтой Аланийы аргъуыды 1100 азӕн. Пленарон сессийы архайджытӕм фӕсидтысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, Дзӕуджыхъӕуккагмӕ алайнаг Алчыр Герасим. Сегодняшнее мероприятие также бесспорно вызовет научный и познавательный интерес, поднимет конфессиональные аспекты истории, культуры, науки, жизни общества во взаимодействии с другими государствами и культурами. Международная научная, научная конференция, посвященная знаковому событию истории и культуры России и Кавказа, всего христианского мира. Алания – первое христианское государство на территории современной России, официальной религией которой с первой части X века стало православие. К участию в конференции приглашены ученые всех профильных академических институтов, федеральных и северокавказских, а также представители вузов Российской Православной Церкви, общественных организаций. История христианства на Северном Кавказе привлекает внимание исследователей на протяжении многих лет. Работы по этой теме и до революции, и в наше время писали многие видные ученые и священнослужители. В данной области знаний накоплен большой материал, однако до сих пор существует немало лакун, белых пятен. Многие факты требуют своего дальнейшего изучения. Пусть работа нынешнего форума, приуроченная к празднованию знаменательного юбилея 1100-летия крещения Алании, станет еще одним шагом на пути научного исследования истории христианства в регионе и его влияния на культуру и традиции. Ӕппӕтадӕмон конференци ахӕсдзӕн къуырийы кӕронмӕ. Программӕ алывӕрсыг у. Аланийы аргъуыды истори, аланты культурон ӕмӕ историон бастдзинад Византийӕ, Сомих ӕмӕ Гуырдзыстонимӕ, алайнаг епархийы истори, чырыстон динимӕ баст архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Абон мын цы конференци райдыдта, уымӕ уыцы цау банысан кӕнынӕн уымӕн стыр нысаниуӕг ис. Уымӕн нысаниуӕг и ӕрмӕст уый тыххӕй мӕн ӕмӕ нӕ ивгъуыд бонтӕ хъуамӕ зонӕм ӕмӕ сахуыр кӕнӕм, фӕлӕ ма йын ис ахӕм нысаниуӕг дӕр ӕмӕ нӕ фидӕнӕн дӕр у ахъаззаг. Зонадыл фӕдыл чи кусы, иртасӕн куыст чи кӕны, уыдон дӕр, стӕй дины кусджытӕ дӕр абон ӕрӕмбырд сты иу агъуысты афтӕ арӕх нӕ вӕййы, ӕмӕ кӕй рымбырд сты иумӕ ӕмдзырд бакӕныны тыххӕй, кӕрӕдзи бамбарыны тыххӕй, стӕй уӕд ӕмгуыст бакӕныны тыххӕй, уый мӕм кӕсы тынг ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ хабар. Алани аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбон ахсджиаг у ӕрмӕст регионӕн нӕ, фӕлӕ чырыстон диныл хӕст адӕмӕн се ппӕтӕн дӕр. Радон музыкалон изӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕм. Сӕрибары фӕзы ацӕудзӕн нӕлгоймӕгты моладзандоны хоры концерт. Бынаты кусы ме мкусӕг Калоты Дзерассӕ. Дзерассӕ, де зӕр хорз, куыд у концерты агъоммӕ уавӕр? Боныхъӕд нӕ фӕтӕрсын кодта аивадуарзджыты. Дӕ изӕр хорз, Феликс, раст зӕгъыс, мах та ныртӕккӕ стӕм нӕ горӕты сӕйраг фӕзы. Ам та цалдӕр минуты фӕстӕ Аланийы аргъуыды 1100 азы кадӕн ацӕудзӕн монон концерт. Куыд уынут, афтӕмӕй ныртӕккӕ цӕуынц концертмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Сценӕйыл сӕ хъӕлӕстӕ нӕ бавгъау кӕндзысты Мӕскуыйы Сретенаг моладзандоны хоры курдиӕттӕ. Уыцы къорд ӕрбалц кодтой ӕппӕт дунейыл дӕр се сфӕлдыстадимӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ нымад сты Уӕрӕсейы ӕппӕты зындгонддӕр чырыстон хорыл. Цӕуы сыл 600 азӕй фылдӕр. Ӕмӕ кӕд ныртӕккӕ боныхъӕд горӕты чысыл ӕвзӕрырдӕм фӕивта, уӕддӕр цӕрджытӕ цӕуынц ӕмӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц концерты райдианимӕ. Ӕз та семӕ аныхас кодтон, се нкъарӕнтӕ мын нӕ бавгъау кодтой. Сӕ иу у Албегты Лариса, у нӕ республикӕйы культурӕйы колледжы директор. Лариса. Зӕгъ-ма нын дӕ хорзӕхӕй, де нкъарӕнты тыххӕй, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс ацы концертӕй? Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды ацы хабар, ацы бӕрӕгбон уыдзӕн дыууӕ азы размӕ фехъуыста. Мӕнӕ цӕрджытӕ афтид ӕз нӕ, фӕлӕ не ппӕт цӕрджытӕ дӕр стӕй кӕм кусын, уыдон дӕр ӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Мӕ кӕд ныртӕккӕ дуне сабыр нӕу, ӕмӕ кӕд дуне бынтон афтӕ нӕу, куыд нӕ фӕнды, уӕддӕр фыццаджыдӕр зӕгъын стыр бузныг, ацы хабар кӕй нӕ аивтой ӕмӕ ацы бӕрӕгбон нӕ цӕрджытӕ кӕй фендзысты. Бузныг. Ӕвӕццӕгӕн дӕр цавӕрдӕр монон ӕнкъарӕнтӕ фыццаджыдӕр райсынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, нӕ? Стӕй кӕимӕ ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй дӕр нын зӕгъ. Ӕрбацыдтӕн нӕ студенттимӕ, нӕ ахуыргӕнджытимӕ. Тынг ӕнхъӕлмӕ йӕм кастыстӕм. Стӕй ма мӕ тынг фӕнды зӕгъын, алы бон дӕр нӕм репетицитӕ вӕййӕм райсомӕй. Студенттимӕ, нӕ? О, студенттимӕ. Хуыцаубоны йӕм, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бӕрӕгбон уыдзӕн, кӕцы никуыма уыди нӕ Ирыстоны. Ӕмӕ райсомӕй репетици куы фӕкӕнӕм, уӕд дзы уыйбӕрц адӕм вӕййы, мӕ афтӕ дӕр загътон, мӕ ма уӕд хуыцаубон та кӕмӕн ӕвдисдзыстӕм, уый ууыл дзурӕг у, мӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты се ппӕт дӕр. Тынгдӕр та мӕ ацы къордмӕ байхъусын фӕнды, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт дунейыл сӕ чи нӕ фехъуыста ӕмӕ сӕ чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Ӕмӕ нӕ студенттӕ кӕстӕр фӕсивӕды ахӕм хабӕртты кӕнын фылдӕр хъӕуы ӕмӕ бирӕ рӕдидзинӕдтӕ куыддӕр бавзӕрстой ӕмӕ Пайда сын у кӕстӕртӕн дӕр, нӕ сӕ райрӕзтӕн. Тынг пайда сын зӕгъ ӕмӕ колледж культуры ӕмӕ йӕ Уыдонӕн тынг хъӕуы ахӕм. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ канд дӕ студенттӕн нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕр се ппӕтӕн дӕр. Мӕнӕ уынут, уар уӕддӕр республикӕйы цӕрджытӕ цӕуынц, тынг сӕ фӕнды. Бузныг дын, Лариса, уӕ изӕр уӕхи фӕндиаг куыд арвитат, афтӕ. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Ӕз та ма бафтаудзынӕн уый, ӕмӕ республикӕйы къуыри райдианӕй Аланийы аргъуыды 1100 азы кадӕн цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ, куыд спортивон, афтӕ культурон ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн равдыстытӕ дӕр. Абон та ма национ чиныгдоны байгом равдыст «Цари Алании», зӕгъгӕ, ӕвдыст дзы цӕуы нӕ адӕмыхатты хъӕздыг истори. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы райдыдта «Христианство на Северном Кавказе. История, культура ӕмӕ современное общество» конференци. Аланийы аргъуыды кадджын бӕрӕгбон ахсджиаг мадзал у куыд нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ чырыстон адӕмӕн, афтӕ се ппӕтӕн дӕр. Феликс, бузныг. Дзерассӕ, бузныг дӕуӕн дӕ раныхасӕн, де уазӕгӕн дӕр, Ларисӕн дӕр бузныг. Иу хатт ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, сӕрибары фӕзӕй комкоммӕ бастдзинады фӕрцы немӕ уыд ме мкусӕг Калоты Дзерассӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Ленины номыл уынджы бирӕфатерон хӕдзары цӕрджыты 19 азы тыхсын кӕны дондзӕуӕн хӕтӕлты уавӕр. Сӕ курдиат бахастой алы инстанцитӕм, фӕлӕ фарста иуварсгонд нӕма ӕрцыд. Адӕм сӕхӕдӕг балхӕдтой арӕзтадон ӕрмӕджытӕ, ссардтой кусджыты дӕр, фӕлӕ хӕтӕлтӕ баивын афтӕ дӕр нӕ бантыст. Цӕуыннӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Откачивали воду помпой. Две помпы было, значит, выкачивали во двор. Ленины номыл уынджы нудӕсӕм хӕдзары хӕтӕлтимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ арӕх сӕвзӕры. Ныккӕнды доны ӕмвӕзад афтӕ фӕуӕлдӕр вӕййы, ӕмӕ коммуналон службӕйы кусджыты бахъӕуы доны астӕумӕ бацӕуын, авари аиуварс кӕнынмӕ. Состояние труб, оно, вы знаете, нет слов, чтобы это описать, да? Одни эмоции. 64 года дома. Да, уже нормативный срок прошел три раза. То есть их уже как минимум два раза должны были заменить. Но их не меняли ни один раз. К водоканалу обращались еще лет 10 назад. С письмом, с фотографиями состояния, все. Но по сей день ничего не решено. 64 азмӕ хӕтӕлтӕ заууатмӕ ӕрцыдысты. Фырызгӕйӕ бавнӕлдӕй дӕр згъӕлынц. Цӕрджытӕн ныфс ӕвӕрынц, хӕдзар 2027 азы фӕстӕ кӕй сцалцӕг кӕндзысты. Фӕлӕ цӕрджытӕ фондз азы ӕнхъӕлмӕ кӕсынмӕ нӕ хъавынц. Сӕхӕдӕг самал кодтой ӕрмӕг, ссардтой кусджытӕ, фӕлӕ ма сӕ размӕ сӕвзӕрд ноджы иу фарста. В данном случае мы считаем, что жители настолько правы, что требуют от власти органов обратить внимание, потому что все, что находится в доме, они готовы сделать. Но то, что находится за пределами дома, то есть граница ответственности, стена, это должен делать собственник. В данном случае это Владсток. Насколько я знаю, со слов жителей, Владсток приезжал, принял эту проблему, сказал, да, она есть, да, мы готовы ее отремонтировать. И мы даже увидели, находились трубы, которые они готовы заменить. Но до сих пор эта проблема не решается. Мы просто настоятельно требуем, что органы власти, в данном случае исполнитель, собственник, все-таки исполнит свое решение. Адӕмон фронты эксперттӕ фиппаинаг фӕнысан кодтой, ӕмбӕлгӕ фыстӕг арвыстой куыстуат Владстокмӕ. Уым не сфӕлдыстадон къордӕн дзуапп раттынмӕ не сразы сты. Ацы хӕтӕлтӕй дон хӕццӕ кӕны хӕдзары фарсмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ. Авари куы рцӕуа, уӕд ам дӕр сӕвзӕрдзӕн къуылымпыдзинӕдтӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Отараты Зоя, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алы ахуырдзаумӕ дӕр бӕстон хъусдард, нырыккон ӕмӕ хи программӕтӕ, уыимӕ ма ахуырадон фӕткы бӕрзонд ӕмвӕзад. Центр интеллекты сывӕллӕттӕн дӕттынц арф зонындзинӕдтӕ, ахуыр сӕ кӕнынц ӕртӕ здӕхтмӕ гӕсгӕ. Цавӕртӕ сты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Райдзаст ӕмӕ уӕрӕх кълӕстӕ интерактивон фӕйнӕджытимӕ. Алцыдӕр афтӕ арӕзт у ӕмӕ дзуапп дӕтты нырыккон скъолайы домӕнтӕн. Равзарӕн ис ӕртӕ здӕхтӕй – техникон, бӕстӕзонӕн наукон ӕмӕ гуманитарон. Центр «Интеллект» дыууын азӕй фылдӕр ӕххуыс кӕны сывӕллӕттӕн уӕлӕмхасӕн зонындзинӕдтӕ райсынмӕ алы предметтӕй. Фӕкӕсынц фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ дӕр. Это индивидуальный подход. Это огромный пласт новой информации, не школьного стандарта. Это совершенно уникальные примеры, научные подтверждения из области науки, жизни, любых сфер деятельности. То есть здесь получается симбиоз знаний. Ахуырмӕ айсыны размӕ уал сабитӕ ацӕуынц фӕлварӕнтӕ. Уый руаджы сбӕрӕг кӕнынц, сывӕллонмӕ курдиат фылдӕр цы къабазмӕ ис, уый. Ахуыры пайдаджын методикӕтӕ педагогтӕ бацӕттӕ кӕнынц сӕхӕдӕг. Программӕтӕ хъӕугӕ информаци ӕмбарын кӕнынц ӕнцондӕрӕй. То есть все начинается с азов физики, как должны двигаться детали, чтобы они работали. Потом уже начинается механика, знания, которые не подкреплены практикой, можно сказать, потихоньку забываются. Поэтому мы сначала получаем эти знания в теории, потом сразу же собираем на их основании различные модели. Компьютерон графикӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ, уыимӕ ма дзы ис, скъолайы программӕйы чи нӕ бацыд, ахӕм предметтӕ дӕр. Урочыты сывӕллӕттӕ фӕаразынц хи цымыдисаг проекттӕ. Зӕгъӕм, Марсы цӕуӕн йӕ бон кӕмӕн у, ахӕм хӕдтулгӕ. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм проектыл Фидараты Тимур куыста мӕйы бӕрц. Его черта – это большие задние колеса, которые служат для лучшей проходимости. Это корпус подвесной, чтобы при ударах он не сломался. Эти колеса нужны для того, чтобы он был легче и была у него тоже также лучше проходимость. Ахуырдзаутӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ систы ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсты уӕлахиздзаутӕ. Се хсӕн «Умники и умницы», «Покори Воробьевы горы», Санкт-Петербургы университеты ӕмӕ экономикӕйы уӕлдӕр скъолайы олимпиадӕтӕ. Ахӕм ӕнтыстдзинады фӕрцы та фӕзыны Мӕскуыйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуынӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ. Брытъиаты Феликс, Гӕлӕбаты Аннӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныййарӕг мад ӕмӕ ахуыр ныййарӕг ӕмӕ ахуыргӕнӕджы хсӕн ӕмархайд фӕхъомысджындӕр кӕнын. Ууыл дзырдтой проектон сессийы Цӕгат Ирыстоны педагогон институты. Архайдтой дзы ӕрыгон педагогтӕ, йӕ стаж ӕртӕ азӕй фылдӕр кӕмӕн нӕма у, ахӕмтӕ. Уыимӕ ма фӕдзырдтой, разамындӕттӕг кадрты резервы чи ис, уыдонмӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй фӕндзай адӕймаджы скъолаты, колледжты, лицейты ӕмӕ астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты педагогтӕ. Мадзал сарӕзта ахуырадмӕ наукӕйы министрад ахуырады системӕйӕн кадртӕ цӕттӕ кӕныны проекты фӕлгӕты. Для профессионального роста такие конференции очень полезны, потому что в любом случае ты узнаешь что-то новое с точки зрения психологии, педагогики, как взаимодействовать с родителями, с детьми, выстраивать учебный процесс. Они работают в командах с точки зрения молодого педагога и с точки зрения будущего управленца и обсуждают вопрос эффективного взаимодействия участников образовательного процесса. И мы пригласили тренера-фасилитатора из Москвы, из корпоративного университета московского образования Подымову Александру Николаевну, она заместитель начальника управления корпоративного университета московского образования. Она уже второй раз приехала по приглашению в нашу республику. До этого она проводила нам стратегическую сессию взаимодействия школы и вуза, и все участники были в восторге. Большие гастроли та ногӕй барӕвдаудзысты Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджыты. Культурон проекты фӕлгӕты республикӕмӕ ссыд Тверы театры драмон къорд. Нӕ бӕстӕйы рагондӕр театртӕй иуы труппӕйӕн ис хъӕздыг репертуар. Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры сценӕйыл Тверы коллектив равдисдзӕн свидетель обвинения, доходное место, укрощение строптивой принцесса и свинопас спектакльтӕ. Очень любим свой театр, мы очень любим своих актеров, мы очень любим своего зрителя. Вы увидите, какой у нас изумительный зритель. Когда привозим спектакль, для нас каждый спектакль на нового зрителя – это как премьера. Потому что мы привыкли к своему зрителю. Какой будет зритель здесь, и, конечно, мы переживаем, но, как рассказывают, тоже благодатный и благодарный. Ныртӕккӕ цы ӕрмӕгмӕ бакӕсдзыстут, уый та райстам суанг Абхазийӕ. Цӕвиттон, уырдӕм гастрольтӕ арӕзт сывӕллӕтты театр «Саби» сфӕлдыстадон къорд. Афтӕ рауад ӕмӕ уыцы рӕстӕг Сухумы уыдис не мкусӕг Хъулаты Юрий дӕр. Куыд нӕ хъуамӕ бабӕрӕг кодтаид не мзӕххонты курдиаты ӕвдисӕн, цы федта, уый та уын мах радзурдзыстӕм. Абхазийы паддзахадон театры Цӕгат Ирӕй уазджытӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты, зӕгъгӕ, хабар куы айхъуыст, уӕд ӕм сывӕллӕттӕ гуылфӕнтӕй цӕуын райдыдтой. Артисттӕ сын бацӕттӕ кодтой Нарты кадджыты бындурыл ӕвӕрд спектакль «Нарты Сослан ӕмӕ Хуымгӕнӕг», зӕгъгӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕвзонг театрдзаутӕн зонгӕ у, фӕлӕ йӕ Сау денджызы былтыл цӕрджытӕ фыццаг хатт федтой. Дзырдӕн зӕгъӕм, йе вӕрӕг режиссер дӕр у Абхазийӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, Абхазийы культурӕйы сгуыхт архайӕг Адгур Кове. Сывӕллӕтты театр Сабиимӕ йе мгуыстад фӕрӕстмӕ. Я профессиональный режиссер, поэтому, конечно, для меня это прежде всего творчество. Точно так же я гражданин Абхазии, гражданин России. И для меня важно, что братский народ, да, заинтересован как бы в нашей истории, в нашей совместной истории, возможно. Да. Поэтому все эти вещи взаимосвязаны, отделены друг от друга не могут. Я считаю, что ставить надо для себя. Если тебе нравится, значит будет нравиться и детям, и взрослым, и всем остальным. Экраныл змисӕй нывӕфтыдтӕ, артистты уӕлӕдарӕс ӕвӕджиауы аив. Музыкалон фӕлысты ма актерты уӕнгты змӕлдмӕ дӕр уӕдӕ зӕрдӕ не хсайы. Сфӕлдыстадон ӕнтыстӕн та уый у йӕ бындур. Хъуамӕ дӕм залӕй кӕсой цымыдис цӕстытӕй. Абхазаг сывӕллӕттӕ цалдӕр азы размӕ дӕр ма ахуыр нӕ уыдысты, сӕрмагондӕй сын кӕй ӕвӕрынц, ахӕм спектакльтыл. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ нӕ республикӕйы театр ууыл бафтыдта. Фыццаг хатт нӕ абалц кодтой Сухуммӕ. Театр саби аивадон разамонӕг Гӕлӕуты Аслӕнбег уый нымайы стыр хорзӕхыл. Уарзон цӕстӕй нӕм иу ракастысты ӕмӕ уыцы фӕтк сӕвӕрдтам алы аз фадат куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ Абхазимӕ ӕрбалц кӕнӕм. Абхазийы абоны бон сабитӕн театр нӕй. Ӕмӕ цы театртӕй, уыдон та фылдӕр се сфӕлдыстад здахынц хистӕр кары адӕммӕ. Ӕмӕ сабитӕ баззайынц ӕнӕ рӕвдыдӕй иу гыццыл. Фӕлӕ мах, ӕвӕццӕгӕн, уыцы гыццыл рӕдыд раст кӕнӕм. Ивгъуыд рӕстӕджы цы спектакльтӕ рластам, уыдон тынг фӕцыдысты сӕ зӕрдӕмӕ. Ацы хатт цы спектакль ӕвдисӕм, уый уымӕй гыццыл фӕлтӕрӕн йӕ арӕнтӕ фестылдӕр кодтам. Ома бынтон сывӕллӕттӕ нӕу, фӕлӕ ма гыццыл хистӕр кар сывӕллӕтты дӕр ахсы. Ӕмӕ мӕ ныхас сӕр уый тыххӕй уыди, нӕ зӕрдӕ дарӕм сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, зӕгъгӕ. Сывӕллон тӕлфаг у, уый иууылдӕр зонынц. Ӕмбӕрзӕн байгом, афтӕ цалдӕр минуты ӕвзонг театрдзаутӕ нӕ сабыр кодтой. Фӕлӕ сын бирӕ нӕ хаста. Сценикон нывтӕ сӕ сӕхимӕ рбалвӕстой ӕмӕ сӕ улӕфын дӕр ферох. Ясно же, что без меня им никакой славы не добыть. Ну ты совсем мал. Спектаклы 40 минуты иу уысмау агӕпп кодтой. Сабиты зӕрдӕмӕ фӕцыд, артисттӕн бузныг загътой сӕ къухӕмдзӕгъдӕй. Актертӕн дӕр уый ӕхсызгон куыд нӕ уыдаид, афтӕ ӕхсызгон сын уыдысты режиссеры ныхӕстӕ дӕр. Раарфӕ сын кодта фӕскулисты. Се сфӕлдыстадон фембӕлд фӕстаг кӕй нӕу, уый бӕрӕг дардта. Брытъиаты Феликс, Уазиты Зӕлинӕ, Хъулаты Юрий, телекомпания Осетия Ирыстонӕн сӕрмагондӕй Абхазийӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.